Hoa here mā, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa. Nō tā tātou faʻanahoraʻa heheu, haere tātou i Maiʻo, i te matahiti 1982. E ʻite mai ia tātou te oraraʻa i roto i te motu, tōna parau, tāna ʻimiraʻa faufaʻa, e te taʻa-ʻē-raʻa o teie nei motu, eʻita te mau taʻata e tomo noa i roto i te motu, mai te peu ʻaita e parau faʻatiʻa. Nō te ʻāpiti mai i teie nei mau hōhoʻa i tāvirihia, e tā tātou manihini ʻo Lorenzo Marama, pāpaʻi veʻa, e tamariʻi i fānauhia i Maiʻo, tā tātou i mātaʻitaʻi mai i te tāpati 26 nō Māti, i te hora 12 i te ʻāfa.